tres 5 minutos para que comience la representación. Pregón, ocupen los suyos habilitados. Señoras, señores, faltan 5 minutos para que dé comienzo la representación. Rogamos, vayan ocupando sus asientos. Señores, señores, falten 3 minutos para que comience la representación. Preguem, ocupen les seues localitats. Señoras, señores, faltan 3 minutos para que dé comienzo la representación. Rogamos, vayan ocupando sus asientos.
Señores, señores, la representació va a començar. Preguem, ocupen les seues localitats i apaguen els seus telèfons mòbils. Señores, señores, la representació va a començar. Rogamos ocupen sus asientos y apaguen sus teléfonos móviles. Ondeados en la bahía, y entre el blanco humo, las mil banderas semejaban fantásticas bandadas de pájaros de colores, arremolinándose en torno a los mástiles. Los militares y marinos en tierra ostentaban plumachos en sus sombreros, cintas y veneras en sus pechos, orgullo y júbilo en los semblantes. Abrazábanse paisanos y militares congratulándose de aquel día, que todos creían el primero de nuestro bienestar. Los hombres graves, periodistas y escritores rebosaban satisfacción, dando y admitiendo pláceres por la llegada de aquella gran aurora, de aquella luz nueva, de aquella felicidad desconocida, que todos nombraban con el grito de ¡las Cortes! ¡Las Cortes! Thank you.
De las hachas, aquel cuadro parecía escena de brujas o fantástica sonada del tiempo. En lo alto de las murallas se dejaron de mortificar a los héroes, paseándolos por delante de las barracas. La espada quedó abandonada en el suelo. Frente al mar libre, mecíase una escuadrilla de torpederos largos y cenicientos, como anguilas dormidas a flor de agua. Y allá, en la infinita extensión del mar, destacándose sobre el pardo horizonte cargado de nubes, los grupos de lanchas pescadoras, los bergantines con sus blancos lienzos desplegados, los vapores empenachados de denso humo, unos hacia las playas de España y otros rompiendo las aguas hacia las costas de donde hace siglos vino la civilización. A tal estado habían venido a parar las grandezas heroicas de España. Hoy es más ancho y más hermoso. ¡Cuánta belleza! ¡Belleza!
El negro es el color de la más profunda tristeza y símbolo de la muerte. El gris es insonoro e inmóvil. Es la inmovilidad desconsolada. Cuanto más oscuro es, tanto más predomina la desesperanza y se acentúa la asfixia. El artista crea misteriosamente la verdadera obra de arte por vía mística. Separada de él, cobra vida un ente independiente que respira de modo individual y que posee una vida material real. El artista no puede ignorar que cualquiera de sus actos, sentimientos o pensamientos constituye la frágil, intocable, pero fuerte materia de sus obras. Y que por ello no es tan libre en la vida como en el arte. No es un ser privilegiado en la vida. No tiene derecho a vivir sin deberes. Tiene un trabajo pesado, que muchas veces puede convertirse en su cruz. Thank you.
ay, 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 padre mío. Ay, padre mío, oh Nazareno, ay, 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 dejarme llevar tu cruz, dejarme, padre, el Nazareno, y que te quite y te llegar maero, ay, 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 despacito y al compás, ya viene tu compadre. Veíase a lo lejos, como pelotón de negras cucarachas, los encapuchados, las bestas, con la enorme y aguda caperuza de juez inquisitorial o astrólogo, la larga varilla de ébano en la mano, el antifaz de paño arrollado sobre la frente, y caída sobre el brazo, la larga cola del fúnebre ropón. Algunos, como suprema coquetería, llevaban enaguas de deslumbrante blancura, rizadas y encañonadas. Y asomando por debajo de ellas los recogidos pantalones y las botas con elásticos, dentro de las cuales el enorme pie, acostumbrado a ensancharse con libertad en la arena, sufría indecibles angustias. Pero el arte no tiene relación con la fealdad o la tristeza. La luz es la vida de todo lo que toca. Así que cuanta más luz haya en la pintura, más vida, más verdad, más belleza tendrá. Thank you.
no pasa el tiempo, contigo no pasa el tiempo. Contigo no pasa el tiempo, eres mi noche de amor. Cuando está cerca el invierno, eres mi barca de vela. Cuando de noche navego, cuando de noche navego, me gusta amarte de nuevo. Y enredo en tu pelo negro, y amanecer en tu cama, acariciando tu pelo. Cuando me besan tus labios, pierdo la noción del tiempo, pierdo la noción del tiempo. Aquí no van las palabras, te quiero porque te quiero. Thank you.
El blanco es el símbolo de un mundo en el que ha desaparecido el color como cualidad o sustancia material. Ese mundo está tan por encima nuestra que ninguno de sus sonidos nos alcanza. El blanco actúa sobre el alma como un gran y absoluto símbolo. Interiormente como un no sonido, equiparable a aquellas pausas musicales que solo interrumpen temporalmente el curso de una frase o un contenido, sin llegar a constituir el cierre definitivo de un proceso. Suena como un silencio, que de pronto puede comprenderse.
caras pálidas y ojerosas, bocas sonrientes, gente alegre, que después de una noche tormentosa había venido de Valencia para reír un poco. La gente se agolpaba en el lugar de encuentro. Allí se aglomeraban y se empujaban por colocarse en primera fila las inquietas pescaderas, rudas, agresivas, envueltas en sus mantones de cuadros, con el pañuelo sobre la cara. Del color es tan concreta que no se puede llegar a reproducir la impresión que causa el color amarillo claro sobre las teclas bajas de un piano, o describir el barniz de grana oscuro como una voz de soprano. El color es la tecla, el ojo el macuno, el alma el piano con sus cuerdas. El artista es la mano que mediante una u otra tecla hace vibrar adecuadamente el alma humana. Thank you.
Las hojitas son una flor, ay, las hojitas son una flor, ay.
naranjos se extendían en finas, formando calles de roca tierra, anchas y rectas. A ambos lados se extendían y se entrelazaban los altos rosales con sus espinosas ramas. De ellas brotaban los primeros botones, anunciando la primavera. Camino de Valencia, corre una rata. Desgarraban el silencio los primeros silbidos de los trenes que salían.
chocando cestas y capazos, dábase tremendos encontrones. Algunos, al mirar atrás, tropezaban con los mástiles de los toldos. Y los que con la cesta de la compra entre los pies intentaban regatear, eran sorprendidos por el embate del mar de cabezas. Sobre el zumbido de toda la plaza, destacábanse las voces de los vendedores ambulantes. Unos agudos y rechinantes, como chillido de pájaro pedigüeño, otros graves y foscos, como si ofreciesen la mercancía de mal humor. En medio de este continuo pregonar, destacaban algunas voces melancólicas y tímidas ofreciendo medias y calcetines. Eran los sencillos aragoneses, golondrinas de invierno, que al caer las primeras nieves dejan los campos muertos y el hogar sin pan. Levantan el vuelo con su cargamento de lana y desde el fondo de la provincia de Teruel llegan a Valencia, ofreciendo lo que la familia fabrica durante el año. Pasean tristes y resignados entre el gentío, lanzando a cada minuto su grito melancólico, como una queja.